Krónikas wauhkataya wala ba sapta 21, bors 1 bara sapta 23, bors 21 ba kat. Yawan kli Dawan bila painkira aisi kaiki kabia, baha lika Krónikas wauhkataya wala sapta 21, borska 1 ba wina 1 taura wabia, yawan bahara kaiki kabia Juda kingka laka nani ba sturka bara Israel yahbra tanira kingka laka nani ba sturka. Naha Krónikas wauhkataya ulbanka na lika Juda kingka nani ba dukiara kau ulban sa. Israel yahbra tani kingka nani ba dukiara uya aisaras sa nara. Bamna yawan pyu luan kaiki kan, Juda ra king kum balan kata nina ba maki kata Josafat. Josafat ba king pain kum kan, Josafat aisika Asa sin king pain kum kan. Nanara Josafat pruan, witin 60 mani nani baku alkan bara witin pruan. Sakuna witin kau pruras kan taim ai pana takan kata sika king Okosías wal. Okosías ba Israel yahbra tani kingka kan. Bara nanara witin ba wal pana takan kan, Dawan lawi daukan. Bamna Dawan mihta blikan wan kan ai albaia waitna kum nina Eliasar, baha mita lawi daukan king Josafat ra, witin ai pana takaia apia kan king Okosías wal. Witin wal pana taki sika barku nani paskan, bara witin nani blikan wan kata Tarsis ra. Bahara sika blikan waia lukata diara nani ba wina kwahki bri balaia. Dawan want apia takan naha king tara ba asla takan ba king wala ba wal. Bara nanara sapta 21 wina 1 taura aula taim kaiki kabia, king Josafat pruan bara luhpia waitna kum king ai mangkuya. Sakuna ba piuara king nani ba sika mairin nani ailal brikan bara luhpa nani sin ailal brikan. Bamna kaisa kaikaia dia trabilka takan king Josafat kingka laka ba, witin pruan ba ninkara Juda ra dia takan. Kaisa kaikaia borska 1 wina borska 5 ba kat. Josafat pruan bara ai damika Debit tawanka ra bikan. Ninkara ai luhpia waitna Joram ba king aimakan. Joram muihnika nani Josafat luhpia nani ba naha nani kata: Azarías, Jeiel, Zacaría, Micael bara Sefatías. Witin nani sut ba Josafat Juda kingka ba luhpia nani kan. Aisika mihta prisant ailal nani witin nani ra yaban gol bara silbar nani wal daukan dukia nani. Bara diara wala nani ba sin mana tara nani ba Juda ra tawan tara nani karnakira nani ba sin yaban, sakuna king tasbaia laka ba lika Joram ra yaban kan ai luhpia almuk kan ba mihta. Sakuna Joram king aimakan bara ai laka ba karna daukan, ai muihni nani sut ikan Kiru ni baman, Israel witka nani ra sin ikan. Witin 32 mani brikan king aimakan taim, bara Jerusalem ra 8 mani king aimakan. Yawan nara kaikisa king pain kum wina dia sat uplika taki aula ba. King pain kum wina dia sat uplika taki aula ba yawan nara kaikisa. Josafat pruan taim luhpia waitna Joram king aimakan, bara Joram ba witin king aimakan taim 32 mani brikan, pat wahma karnika takan pali kan. Bara 32 mani brikan bara witin king aimakan ai aisika Josafat watlika ra. Josafat ba pruan kan 60 mani alkan taimkara. Bara nanara witin king aimakan taim nara trabil kum aula. King Josafat sika luhpa waitna wala nani sin brikan. Kuna witin kau pruras kan kainara ai luhpia waitna banira prapati ba yaban kan. Ba pyuara lâ kum bara kan ba sika king luhpia waitna almuka ta wahkia ba ai aisika watlika ra aimakaia kan king. Bara nanara ai luhpia waitna almuk ba witin ai watlika ra king mangkuya nina ba makisa Joram. Joram ai muihni nani brikan bara witin king aimakan taim ai laka nani ba chins munan, ai aisa laka nani ba baku apia, witin selp ai lakara wapan. Sakuna yawan diara kum nu kaia sa. Yawan nu sa Josafat sika king Akap luhpia mairin wal brin kata aimaia. Bara ba mihta sip sa kaia Akap luhpia mairin wina takan uplika nani kaia naha waitnika na sin. Bara ba mihta witin kupia lukra kum wal aula Dawan sibrinka bri uplika apia. Witin ai damika Akap ba Dawan ra latwan kaikras waitnika kum kan bara baha kupia lukra wal talika kum aula nara. Bara kaiks nara wisa ai muihni nani ra ikan Kiru ni baman. Dia muni ai muihni nani bara ikan? witin tuman wal ikan, misbara laka wal ikan, ai puestoka ba bribiara sia, bara ai muihni nani dukia kan ba iki muni tak dakbi brin. Bara Dawan baha ba yamni kaikras kan naha waitnika Joram daukan na, Dawan misbara pali kaikan. Bamna kaisa kau dia takan ba kaiki waia. Borska 6 wina borska 10 ba kat naku wisa: Sakuna Israel kingka nani nina blikan bara Akab kiamka nani yabalkara sin wapata. Kan ai maia mairin ba lika Akab kiamka kan bamna. Ba mihta ai daukanka ba saura kata Dawan nakrara. Sakuna Dawan bui witin ra sauhki tikras kata, kan Debit kiamka wal lâ kum daukan kan bara baha pramiska ba ai luhpia nani ra ingni kum kabia ba lamami ba baku. Joram king aimakan bara pyuara Edom mihta klauna mapara buan bara ai tilara ai kingka wala mangkan. Joram bara suldadu kyaptinka nani aikuki war aiklabaia wakinka nani sut brih tihmia buan bara Edom uplika nani witin nani ra kutbi brikan ba mapara aiklaban. Sakuna Edom ba Juda wina dakwi takan, Libna sin, bara baha pyua wina naiwa kat ban sa, kan Joram ba ai almuka nani dawanka wina snayara takan kan bamna. King pain kum, Dawan sibrinkara wapan waitnika kum. Joram ba ai aisika Josafat diara nani daukan ba kaikan kata. Kuna baha ba swisi si selp ai yabalka alkan, selp prura yabalka alkan. Bara kaiks nara wisa witin ai muihni nani ba ikan ninkara wisa witin Israel yahbra tani kingka nani yabalkara aimakan, kau pali ba Akab kiamka yabalkara aimakan. Akab ba ai luhpia nani ai kiamkara prapati kum sihwan kan. Nu sma ki prapatika ba ani ba kan? Aidul laka ba tara pali siwan kan, gad bahki nani ra mayunaia laka ba tara pali bapisi, religión kum bapisi wan kan Israel ra. Akab kiamka nani ba ai aisika religionka ba nina bliki kan. Ba sika bip lilka nani ra mayuni kan. Kan Akab maia Jezabel sin baha ba laik pali kan ai maia wal sut ba religionka ba bapan kan, bara ba mihta luhpia nani ba sin ba nina bliki kan. Bara nanara nahara wisa Israel kingka nina blikan Juda kingka Joram ba. Bara nanara kaiks, Dawan mita lika ban sauhki tikras kata wisa. Na waitnika na Dawan umpira kaikan, witin pain kan ba mihta apia, kuna witin Gâd ba Debit ra pramis kum win kan, Debit kiamka ba ban sauhki tikbia apia, lamp kum ami ba baku ban ami kabia. Na waitnika pain kan ba mihta sauhki tikras kan tanka apia, kuna Gâd ai pramiska ba sika witin krikras kan. Condición kum wal pramas takras kan. Gâd pain nu kan waitna ba ai sawi tiwi ba bara kli pain sin taki ba. Sakuna Gâd pramis kum daukan Debit kiamka baku witin king tara kum tasbara bri balaia. Ba sika wan Dawan Jisas Kraist. Man nu sma lalma sinskirka nani, slilma nani ba kaikan taim bara win, naha na Israel ra king tara kum aisubi takan ba tanka sa, bara yawan kaisa kaikaia wapi. Baha slilma ba mihta marikan sinskira nani bara, baha ba king kum aisubi takan sa. Bara naha kingka aula kan ba dukiara sika Gâd yabalka ba ridi dauksa. Kaiks, saurka ba mihta yabal ba prakaia pali trai munisa. Sakuna Gâd kupia painka laka ba sip dan takras bamna, baha yabalka ba swin ban twakwi prauras kan saurka tara ba wal. Gâd ban umpira kaikan. Bara nara wisa Edom nani ba Joram mapara buan. Baha pyuara Edom kiamka nani ba sika Juda kingka nani ba laka munuhtara bawan kan. Bara nanara Joram taimkara Edom nani ba Joram mapara buan, bara nanara Joram karnika wina pri takma wan. Witin nani war kum daukan. Israel nani laka munuhtara kan daukras kan Edomitas nani ba. Bara nanara witin nani selp ai kingka kum mangkan, ai nesanka kingka kum mangkan Edom nani ba, bara nanara Joram mapara buan, bara war aiklaban. Bara nanara warka ba witin nani Joram lus tiwan. Bara baha wina dakwi takan naiwa kat ban sa ulban sa Baibil ba. Borska 11 wina borska 15 ba kat naku wisa: Witin sin aidul nani ra mayunaia pliska nani paskan Juda untika nani tilara, bara witin nani munan Jerusalem uplika nani Dawan wina laihura takan, bara Juda ai yabalka wina snayara tawan. Baha pyuara Joram ba prapit Elías wina wauhtaya kum brin, bara bahara naku ulban kata: Dawan Gâd, man damikam Gâdka ba naku mai wisa: Man aisikam Josafat yabalkara wapras sma, damikam Asa Juda kingka yabalkara sin apia. Man bui Israel kingka nani nina blikram bara sin man puramra sa Juda bara Jerusalem uplika nani Dawan wina snayara tawan ba, Akab kiamka nani daukanka ba baku. Baman apia, sakuna muihkam nani sin ikram, man wal baha nani ba kau yamni kan. Na mita Dawan bui man uplikam nani purara blikisa pat saura pali luhpiam nanira, mairkam nanira, bara man diara brisma ba sut purara, bara man puramra balbia siknis sat ailal, klungkam sikniska karna nani, man biamra sirpika nani sut dakwi yakaubia ba kat. Sari laka sturka kum Dawan wina blikan aula Joram purara. Joram purara baman apia kuna Joram luhpia nani purara bara Joram mairka nani purara bara Joramka wina tara bara sin. Dia muni baha ba aula? Kan Joram sika witin taka Israel Juda ba Gâd yabalka ba swisi si Gâd bahki nanira tawan. Naha Edomka nani na sika pat pana takan kan Israel nani wal, Juda uplika nani wal pana takan kan bara witin nani dakwi taki selp ai kingka bapi bri banghwan taim ai gâdka bahki nani paskan bara Juda uplika nani ba swin witin ai gâdka nanira mayunan bara Israel gâdka rayakira bara snayara swin. Kuna diara kum nara ba sika, dia muni upla ba isti pali ai gâdka holikira ba ai auya tikisa? Kais naha nani uplikara sika Josafat pyuara swakbi sakata ba Gâd mita Moab bara Amon bara nesan nani wala karnika munuhta wina sauhki tikaia ridi takan kan ba wina. Sakuna nara sim uplika nani kata ba ai gâdkara lulki swisa bara Edomitas nani kiamka gâdkara tawi banghwan. Ai rilihyangka sins munan. Gâd rayakira ba swisi si aidul nanira bawan. Bara Dawan bila wisa Joram ra, man puramra sa, man tamka Juda kiamka nani aidul nanira mayuni ba man responsablikam sa. Dia muni man tamka, dia muni man puramra sa? Josafat king pain kan ba mita Juda ra ta brin Israel gâdkara plikaia. Bara upla nani ba pain impaki kan. Nanara Joram sin witin responsablika sa Israel ba ta briaia Gâd yabalka ba marikaia. Kuna kaiks nara dia dauki na. Witin nani saura baman daukisa, Joram mita ai uplika nani ta briras swin. Gâd yabalka marikras, Gâd laka nani ba dia sapa sin wiras. Aisa kum ba responsable sa, wihta kum ba responsable sa, napakan kum ba responsable sa, ai uplika nani ba ta briaia Gâd yabalkara brihwaia, yabal pain baku brihwaia. Baha nani uplika aisawi tiwbia kaka, man puramra sa, man tamka. Dawan Adam ra wisata ba baku man tamka tasba na lahtuban kabia. Bara sim baku Dawan Gâd wisa Joram ra man tamka Israel nani Juda nani ba Gâd wina laihura wan bara ba mita man luhpiam nani purara, mairkam nani purara bara man winamra sin klala balbia. Bara kaiks wisa klungkam sikniska balbia bara biamra luhpika nani ba sut dakwi tiwbia. Nahki baku kaikisma klalka na? Naiwa aisa nani manas taka, naiwa aisa nani ansansara wisma ba man responsablikam apia sa ki luhpiam ba ta briaia? Naiwa aisan bara sa ai maia ai luhpia lika prias ra bliksa, witin utla main, Sandi bani witin utla main. Man tamka apia sa luhpiam tiwuya ba? Man tamka apia sa maiam rayaka tiwuya ba, waitna nani, muihki nani, ansansara wisma ba, man tamka apia sa maiam rayaka ba naiwa hil pauta ra waia takuya, man tamka apia sa luhpiam rayaka hil pauta ra auya ba, man tamka apia sa? Naiwa Dawan mita aisa nani anra wibia ki baha sturka ba Joram ra wisata ba baku man tamka luhpiam tiwan, man tamka luhpiam hil pauta ra wan, man tamka wamtla bila aisawi tiwan. Baku mai wibia apia sa man tamka? Man saura daukram mihta luhpiam tiwan, naiwa aisan bara sa ai luhpia mawanra saura daukisa, twaku disa, waru disa, bara ai luhpia mawanra saura aisisa, bara ba taka maia tuktan sin witin baku taki aula. Man nu sma ki luhpiam ba man wina diara lan taki ba, diara pain an diara saura nani lan taki ba? Man tamka. Bara Dawan mihta wisa ba daukram ba mihta man ra klala ba balan kabia. Bara nara prapit kum nina makisa Elías. Elías ba Akab pyuara bara kan, Josapat pyuara bara kan, bara sin baku Josapat luhpia waitna Joram pyuara sin bara sa. Kau Elías heven ra Dawan briwaras kan taimkara, naha kingka nani ba king aimaki aula. Bamna kaisa borska 16 wina aisi kaikaia borska 20 ba kat. Bamna Dawan bui daukan Filistian nani bara Arabia wina nani Gus lamara iwi nani kan ba ai kupia sauhkan Joram mapara balan. Bara Juda tawanka nani ba kutban bara king watlara diara nani bara kan ba sut kwahki brihwan, baku sin ai luhpia nani ai mairka nani sin sut alki brihwan. Sakuna Joakas tukta sirpi ba baman swakwan. Ba ninkara Dawan ba siknis kum yaban klungkara rawaikas bara baha wal pat wahwi kan. Pyua nani lui kan bara, mani wal alkan bara, ai biara nani yakawan, bara latwan wahwi si pruan. Ai tawanka uplika nani witin ra luki pauta sin mukras kan, ai damika nani wal dauki kan ba baku. Bara king lakara iwan taim mani 32 bri kan bara, Jerusalem ra lika 8 mani king aimakan. Witin pruan bara upla kum sin ai sarka briras kan, Debit tawankara bikan, sakuna king nani tilara lika bikras kata. Joram kulkanka laka uya apu wal pruan. Dawan win ba baku Filistia nani balan, bara Joram mapara aiklaban bara luhpia nani mairka nani sut alki briwan, alba lakara tia Joram ba yakan swin. Joram luhpia kumi baman swakwi takan. Dawan ai pramiska win ba baku, Debit kiamka tila ba wina lamp kum yaka mikaia dukiara swin baha tuktika waitna tukta sirpi ba nina makisa Joakas, bara witin lika swin raya kan yukwi swakwan. Bara Joram lika pruan biara sikniska alkan ba wal, biara ra kanser baku pikan, bara pikan, bara pikan, biara sut pih dan daukan, bara witin pruan. Naiwa upla ailal klalara kauhwan selp ai saurka taka. Man nu sma ki saura ba wan ikisa, Dawan ra bila walras kaia, kulkras kaia laka ba yawan ra wan iki ba nu sma ki? Naiwa ansa ansara muihki nani ai walisma ba. Man ai man saura daukram taka klalara kauhram. Kau naiwa kat klalara kauhwi sin kau kupiam lakras sma. Tadi kupiam karna brisma. Naiwa man kupiam lak saurkam wina Dawan ra tawi balban umpira mai kaikbia kan witin lika umpira kaiki Gadka sa. Kuna ban kupiam karnika wal saura baman daukisi prupara. Bamna kaisa nanara aisi kaikaia sapta 22, borska 1 wina yawan aisi kaiki wan taura wabia. Borska 1 wina borska 6 ba kat naku wisa: King wala kum king aimakuya nina Okosías, kingka laka ba dukiara kaisa aisi kaikaia. Jerusalem uplika nani mita Joram watlikara ai luhpia sirpi Okosías ba king mangkan, nina wala Joakas. Kan ai implikra daknika ailal takan yabal nanira bara Arabia uplika nani aikuki asla taki kiamp nanira wihki Joram luhpia almuka nani sut ba iki tikan. Witin Juda kingka kan ba. Baku bamna Okosías Joram luhpia Juda kingka ba mahka king aimakan. Mani 22 brikan king aimakan ba pyuara. Bara Jerusalem ra mani kum king aimakan. Ai yaptika nina ba Atalia maki kan. Baha ba Omri luhpia kata. Bara Okosías sin Akab kiamka kata. Kan baha nani kiamka kan bamna yaptika mihta smalkan saura smalki maisa kapi kan, bara ai taya nani wal sin prawi ba mita Akab kiamka ba baha mita ai daukanka sut ba Dawan nakra ra saura kulkan. Witin nani bui sika smalkan saura baman yaban, bara ai aisa Pruan ninkara sauhkaia yabalka bak brihwan. Baha nani aisan ba bila walan taka Joram Akab luhpia bara Israel kingka ba Okosias wal asla taki Ramot Galat ra wan, Siria kingka Hazael mapara aiklabaia. Sakuna Siria uplika nani bui Joram ra insauhkanka yaban, witinka na Jezreel ra kli balan, ai insauhkanka nani ba wina rawaia. Baha sika Ramot ra latwan brinkan ba. Hazael Siria kingka ba mapara war aiklabi, bara Joram ba siknis pali kan bamna, Okosias ba Jezreel ra wan kaikaia. Yawan nara kaikisa kli Juda ra king wala kum aimakan Joram luhpia waitna nina Joakas o nina wala Okosias. Witin 22 mani brikan king aimakan ba pyuara. Okosias ba king Akab taika kata wisa. Witin Okosias yaptika ba Akab taika kan bara, yaptika ba mihta witin ra saura smalkan, bara yaptika ba nina makisa Atalia. Atalia ba mairin kum Gâd ra sibrinka apu, lukras mairin kum kan. Saura dadaukra mairka kum kan, aidul ra mayuni mairka kum kan, bara ai luhpia king ba sin witin ta brin, witin dia wi ba dauki kan luhpia waitna ba. Atalia ba witin saurakira kiamka kan. Saura dadaukra nani kiamka kan. Bara ba mihta witin sin saura dadaukra baku diara nani ba daukisa. Bara kaiks nara witin ai yaptika dia smalki ba baha ba dauki kan, bara Dawan nakra ra saura nani baman daukan. Bara kaiks nara pana takan Joram Akab luhpia ba, Joram wala kum nara sa, baha king Akab luhpia ba wal pana takan, bara wal war kum aiklabaia ridi takan Siria kingka mapara. Siria kingka mapara war kum aiklabaia takan bara, warka ba aiklaban taim Siria kingka ba mita insauhkan Joram ra, ba Israel kingka ra insauhkan. Bara nanara witin ai tasbaia ra plapan, bara bara wihki ris brikan ai insauhkanka ba wina rawaia. Sakuna witin panika ba Juda kingka Okosias ba balan, ai panika kaikaia Jezreel ra, ai panika siknis ba rawi ba nahki ba kaikaia dukiara balan. Upla saura dadaukra ba, saura dadaukra aihtakia wal prawaia laik pali sa. Saura dadaukra ba upla pain wal prawaia ba laik apia sa. Nara kaiks ai pana wal asla takan, bara ai pana baku takan, Joram bara Okosias wal. Juda kingka bara Israel yabra tani kingka ba wal ai pana takan, bara nanara kaiks dia taki aula ba witin nani purara. Dawan lawanka ba witin nani purara aula, kaiks dia takan ba borska 7 wina borska 9 ba kat. Gâd mihta pat daukan kata Okosias ba Joram kaikaia wabia pyuara pruaia kan ba. Bara wan ba wal baku aihni pali Joram taki wan Jehu wal prawaia. Witinka Nimsi luhpia ba. Sakuna Gâd bui pat sakan kan Jehu ra Akab taika sut ba iki tikaia. Bara Jehu Akab taika nani mapara lâ dauki kan pyuara Juda ta uplika nani bara Okosias taika nani sin wal prawan, witinka warkka dauki kan ba baha nani witin baha nani sut sin ikan. Bara Okosias ra sin plikaia blikan sakuna witin ba Samaria ra yukuwi kan. Bara alki muni Jehu ra brihwan bara ninkara iki banghwan. Sakuna wina tara ba lika biki banghwan tanka brin kan baha ba Josapat luhpia kan ba. Kan kasak witin ba Dawan ra ai kupia aiska wal plikan ba. Baku natkara Okosias taika nani kumi swiras kan. Baha nani kumi sin sip apia kan king laka karnakira ba kli bukaia. Dawan witin ispara kum ridi daukan King Joram bara King Okosias wal mapara. Witin nani wal asla taki plis kum ra bara kan taim, Dawan mihta waitna kum pat ridi daukan kan nina Jehu, witin ridi daukan kan naha waitnika nani ba iki tikaia. Jehu ra Gâd mita bukan kan baha uplika nani ra klala yabaia, bara baha nani iki ninkara witin king aimakaia Israel purara. Bara nanara iki tikan. Joram ra ikan bara Okosias ra sin ikan. Bamna kaisa dia takan ba kaikaia. Atalia Okosias yaptika walan ai luhpia ba pat pruan bara witin Juda ra wan bara king kiamka ni sut sin ikan. Sakuna Joseba, King Joram luhpia mairin ba, Joas, Okosias luhpia ba snayara lakan king luhpia wala ni wina, kan king luhpia ni ba sut iki tiki kan bamna. Bara Atalia mawan wina yukukan kata witin ra main kaiki mairka ba wal, yapaia rumka kum ra. Bara baku lika iki banghwras kan. Naha na Joseba, King Joram luhpia mairin ba, bara Okosias lakrika mihta daukan. Baha lika pris Joiada maia kan. Baku sika Joas ba Dawan tempelka ra yukuwi kan 6 mani. Bamna baha pyua Atalia ba ai tasbaia aiskara wihta tara aimaki kan. Yawan kaikras sa yua kum sin Juda tasbaia ra king mairin kum, kuna nara mairin kum, king baku aimakuya ai luhpia waikna pruan ninkara. Jehu mita sika ikata ba Joram ra bara Okosias ra, Juda kingka ra bara Israel yabra tani kingka ra. Bara nanara mairin kum nina makisa nara Atalia ba Okosias yaptika, witin king aimakan ai luhpia watlika ra, kuna wisa king luhpia ni bar kan ba, Joram luhpia ni wala ni bar kan ba, bara Okosias luhpia ni bar kan ba sut ikan. Dia muni baku dauki kan? Naha sturka na man kau wira kaikaia want sma kaka, sip sma kaikaia King nani wauhkataya ulbanka wala, sapta 11, bara borska 1 wina borska 21 ba kat, ba dukiara aisan sa. Ba pyuara sika, baha wihta raya aimangkuya ba lâ kum brikan, witin king aimangkuya taim, o witin wihta aimangkuya taim, witin ai kainara pat bara kan nani kiamka ba iki kan, ai mapara bubiara sia, bara nara sin na mairka, saura dadaukra mairka na sim sat daukuya Atalia, witin sika kiamka kum wina balan kan, upla talia lalaikra kiamka wina, Akap kiamka wina kan mairka na. Bara ba mihta witin saura dadaukra baku nara sim baku daukan bara king luhpia nani ba sut ba iki kan taim kumi baman yukuki swakban ba Okosias lakrika kum mihta. Nina ba makisa Joseba. Joseba mita swakbi sakan King Okosias luhpia kum nina Joas. Joas ra swakbi sakan bara mairka na, na Joseba na pris Joiada maia kan. Okosias lakrika Joseba ba witin pris Joiada maia mairin kan bara witin ai lakra luhpia Joas tukta kau sirpi kan brih plapan main kakaira mairka ba wal brih plapan bara tempel ra brisi swin bara yukukan. Tempel ba sika tara pali kan, cuarto nani ailal kan, bara baha cuartoka nani kum ra brisi yukuki swin ai maia Joiada karnika munhtara. Bara bara upla kum sin sakras kan bara Atalia ba witin king mairin aimaki kan ba pyuara. Sakuna tawan uplika nani ba lika acuerdo apia kan Atalia wal. Ai auya pah apia kan. Debit kiamka ra Dawan pramis win ba aimakisa. Dawan pramis win kan man kiamkam ra lamp kum amikabia. Wibia sut prui tiwbia apia, prui ba tiluna kum ba yang swakbi saki kamna, ba baku yang luhpi ba bri balamna. Baha wiaia Dawan bila wisa lamp kum amikabia. Jisas Dawan bila win yang sika tasba ingnika, yang sika rayaka, ya yang ra aula ba tiwbia apia swak takbia. Bamna kaisa nanara sapta 23 borska 1 wina, yawan aisi kaikaia borska 6 ba kat. Mani sim alkan bara war ta uplika sut Joiada mita paiwan, baha ba naha nani kata: Azarias, Jeroham luhpia ba, Ismael, Johanan luhpia ba, Azarias, Obed luhpia ba, Maaseias, Adaias luhpia ba, bara Elisafat, Zikri luhpia ba. Bara naha nani na yan aiaslika daknika baku takan. Witin Juda tasbaia aiska tauki banghwan, bara Libait nani Juda tasbaia ra nani kan ba sut asla daukan, Israel luhpia nani utla lalka baku bara kan ba sin asla takan. Asla daukan, ninkara al sut Jerusalem ra wan. Bahara wih asla taki banghwan, Dawan tempelka bilara, bara witin nani king wal pramis kum daukan. Joiada bui witin nani ra win: Man nani nara brisma na kaiks king luhpia ba. Witin ba king kaia sa, Dawan baku pramis daukan Debit kiamka nani dukiara. Naku sika man nani daukaia sma ba. Man nani tilam wina baiki sakanka yumhpa wina kumi ba pris bara Libait nani ris yua ra wark dauki nani ba dur nani ba kaina sunaia sa. Bara baiki sakanka yumhpa wala ba king watla ra kabia. Baiki sakanka yumhpa wala ba tawan playa bapanka durka ba bara kabia. Baha tilara tawan aiska sut ba tempel latkara kabia. Sakuna upla kum sin tempel ra dimaia apia, prist nani baman sip sa, bara Libait ai warkka dauki nani ba sin sip sa. Kan witin nani ba pat holi lakara ba mihta. Sakuna tawan aiska ba aiwaki kabia Dawan ra kulkanka yabaia dukiara. Nara yawan kaikisa baha tuktika waitna Joas yukuki swin kan pawan ba nanara witin pat tara lupia sa, 6 mani wina luan pat mahka 7 mani brisa. Joiada ba asla daukaia tawan witka tara nani bara suldadu lalka tara nani, famali lalka tara bani ba asla daukan tempel ra, bara tuktika yukuki brikan ba saki sal bapan, bara witin baha nani mawanra kahbi bara wisa: Man nani kingkam nara ki kaiks. Kingkam nara ki kaiks. Sakuna kau Joas sika kau tukta sirpi sa. Bara witin sip diara ailal daukras, kan kau sirpi sa sip ai tawan sin aisaras. Prist tara Joiada bila wisa, suldadu nani ba dakni yumhpara baiki sakaia sa. Bara Libait nani ba sin. Libait nani ba kiamka kum ailal kan. Bara wisa main kaikaia sa dakni yumhpara. Dakni yumhpara main kaikaia, tempel na main kaikaia sa, upla nani wala bal dimaia apia. Prist nani bara Libait nani baman lika dimaia ya ban kum dimbia kaka pruaia kabia. Dia muni baha seguridadka mangkuia? Kan baha king ba main kaikaia kan. Sip sa waihlka tara talia balbia kaka, king luhpia kum ra aisa wibia kaka witin mapara amenaza kum sa baha ba. Bara baha mihta witin mawan wina baha ba yukuki brikaia kan an sturka ba ai tila kat nu kaia, atalia kiamara waia apia kan, sekret kum kan baha ba. Bara nanara borska 7 wina borska 11 ba kat naku wisa: Libait nani ba king kaina kir bri kabia. Kumi bani ba war aiklabaia dukia ai mihtara bribia, bara ya tempel ra dimaia munbia ba ikan kabia. King anira auya bani ba yakan swibia apia. Libait nani bara Juda uplika nani sin prist Joiada dia win ba kat daukan, kumi bani ba ai warkka nani dauki kan, ris yua ra dimi kan nani ba, bara mahka taki auya nani ba sin, kan prist Joiada bui baha nani ra yan waras kan ai warkka nani ba sut daukbia ba kat. Bara Joiada ba war kiaptinka nani ra yan langsa nani ai kaina kahbaika dukia nani, King Debit brikan nani dukia nani ba yaban kata. Baha nani sut ba Dawan tempelka bilara bri kata. Baha ninkara dur nani ra upla swin aihkika tani wina swihka tani kat. Tempel ra bara altar ba kir bara sin upla kumi bani ba langsa ai mihtara brikan king ba main kaiki kaia. Bara Joiada ai luhpia nani aikuki, king luhpia ba saki king kraunka lal ra mangkan, king tukinka wala nani ba sin. Bara batana laiki king mangkan ninkara ai bila baikra tara wini banghwan, king ba raya sa. Wel, nara yawan kaikisa baha tuktika waitna ba king mangkuya, prist tara Joiada bara tawan witka tara nani ba aikuki. Atalia lika selp automático selp aimaki bara witin ba king sa aisi kan. Kuna nara lika king kum, realmente king kum mangkaia kaka baku mangki kan. Tawan almuka nani ba asla takaia kan, bara prist tara ba mihta lal ra batana laiki bara wiaia kan king ba raya sa. Bara upla nani ailal kan ba mihta bin ba tara pali kan. Borska 12 wina borska 15 ba kat naku wisa: Bara Atalia baha binka nani walan bara upla nani ba plapi wini king ra mayuni kan. Bara Atalia baha binka nani walan bara upla nani ba plapi wini kan king ba raya sa, bara mayuni kan. Bara Dawan tempelka ra wan, bahara upla sut bara kan. Bahara king bara sa kaikan bara bui kan ai uplika nani aikuki get dimaika ba kat. Ai snaia kir lalka wala nani bara kan. Lawana binka nani dauki kan bara upla nani ba uya lilia kan. Ta brih mayuni lawana nani aiwani kan. Bamna Atalia ba ai praka nani kalki ai bila baikra winan: Waihla laka, waihla laka! Sakuna prist Joiada adar yaban kyaptin nani suldadu lalka nani kan ba taki wabia bara win: Tempel watla bila ba wina witin ba latara saks, bara ya uplika witin nina blikbia ba sut sotni iks. Prist ba bui witin win kan bamna witin ba tempel bilara upla ikbia apia. Bara baha nani ba alkan bara saki brihwan king watlara aras nani dimaika ba kat, bara bahara baha kat ikan. Atalia nu apia kan witin purara klala aula ba. Witin sika Dawan mihta bak sakan mairka apia kan king mangkaia. Dawan mihta sakan kan ba aihka Debit kiamka ba kan. Bara nanara tawan uplika sut ba asla takan, wihta tara ni ba asla takan, bin tara taki kan, Joas king mangkan ba dukiara upla ba aisi kan, king ba raya sa, king ba raya sa, upla ba ai pura wini aiwani kan. Atalia balan bin taki ba dia dukiara takisa sapa walaia. Balan taim aihka Juda aiska ba ai kingka pat mangkan sa witin watlikara. King wala pruan ba watlikara witin aihka ban kum tauki kan. Bara mairka sip ai bila baikra saki wisa: Waihla laka, waihla laka. Ispail bilara wisa: Traición, traición. Prist tara ba mihta adar yaban wihta tara nani bara mairka ba alkbia. Bara ya mairka panika nani sut witin nina blikbia ba tak sut alki brisi ikbia, Dawan watlara lika ikbia ra autra saki ikbia. Bara dia aisan ba baku takan, selp mayara kauhwan. Dawan Jisas turi kum aisan. Ya mayara ba purara bukan kabia, ya selp pura luan dauki nani ba batahkan kabia. Dawan ba upla mayara nani ba purara bukisa, bara ya purara nani kaia luki ba Dawan mita batahkisa. Nara naha mairka na kauhwan, Dawan mita batahkan. Borska 16 wina borska 21 ba kat yawan naku aisi kaikan kabia. Ba ninkara Joiada tawan uplika nani aisi kaiki pramis kum daukan, king wal sin witin nani ba Dawan uplika nani takan. Ba ninkara upla sut Baal tempelkara wan bara, bara batahki sut sauhki tikan. Altarka bara lilka nani ba sut sin sauhkan. Bara Matan Baal pristka ba lika altar nani ba kat nana dakbi ikan. Ba ninkara Joiada bui Dawan tempelkara main kakaira nani mangkan, bara prist nani bara Libait nani adarka munuhtara mangkan, baha nanira Debit bui Moses lakara ulban kan ba baku mangkan ba Dawan warkka daukaia dukiara. Baku bara pyua nani sin kulki saki yan Dawan ra sakripais nani dauki yabaia, witin nani sin lilia aiwani kaia, dia Debit win ba ba kat. Baku sin Dawan tempelkara dur aiwakra nani swin, bahara upla sunu apia nani ba bankra dimbia apia dukiara. Baha ninkara war kyaptinka nani ba, upla nani kau kulkanka bri nani ba aikuki, tawan witka tara nani ba sin, upla nani tawan aiska wina king kaina kahbi aikuki wan. Dawan tempelka ba wina king watla ba kat durka tara ba bak diman. Baha ninkara king iwaikara yan iwan. Bara tawan aiska ba lilia takan. Bara Atalia ba sut wal pat pruan kan bamna tawan ba ai kupia kumi lilia kan. Tawan kumra king wal bara taim sari laka tara sa. Kuna blestu sa wihta pain kumi baman ta brisa taim lilia laka bara sa. Naha king wahma raya na tempel ba wina saki king watlara bri auya. Sip king watlara waras kan kaina pyuara, kan bara Atalia bara kan ba mihta. Bara nanara lika Pata talia pruan bara King Joas ba briauya Dawan watla wina saki briauya king watlara bara Debit iwaika kan ba, Salaman iwaika kan ba, King Asa iwaika kan ba, bara Josafat iwaika kingka laka tara ba, witin bara yaban iwan Juda kingka baku. Yawan nara baha ba kaikan sa. Ya saura ta kriki ba saura dan takisa manas pali. Sakuna yabalra ya ai kupia lakbia ba saura ta krikan kuna, saura daukan kuna ai kupia lakbia ba Dawan umpira kaikbia bara padin munbia. Latwankira nani, Dawan Gâd ai pramiska aisanba upla kum sin krikras, witin lika Gâd sa, bara dia aisan ba sut kat yaban ai mangkisa. Yawan nara kaikisa, ya saura dauki ba saura dan taksa. Atalia saura daukan, saura dan takan. Man saura daukma kaka saura dan takma. Kuna pain ba daukma kaka, Dawan man wal kabia bara help mai munbia, bara man pain dan takma. Aman kaiks nahki dan takaisma ba. Man nahki pruaia lukisma almuk takma taim. Pain laki kaiks, bara man baku pruma. Kuna saura man daukma kaka, man saura pruma. Ba mihta man kaiks nahki dan takaisma ba man watskam taks. Dawan man wal kabia, mainkam kaiki mai bribia. Kupia kumi Gâdka ba yawan nani sut wal kabia, wan Dawan Jisas Kraist ninara. Amen.